Nabalik na. Can you see it vividly? Maklaro ninyo? Yes, sir. Okay. So, again, I am not going to put any elements yet because I'm going to directly make codes or write codes inside of the script tag. And I think I have told you a while ago nga when the HTML document is loaded or rendered to a browser, that is actually triggering the onload event. So there is an onload event. So that means upon loading, when the browser is rendering the HTML document, and right, you are going to see on your screen the content of how the browser is rendering your HTML page. It is actually um wait for a while. Putol man ang KL. Yeah. It is actually triggering the or firing the onload event. Now, that is the same case as when the load is or the loading of the screen is done, it directly execute whatever is found in the script tag. So after niya ma-render, una of course ang mga HTML elements. Then right after the HTML elements, then whatever in the script tag, iya din na siyang execute if na. So since we're going to write something on the script tag, the lines of code that we're going to do. Now consider this code. I am going to create or declare a variable. Although kaning var nga itong ibutang diya sometimes left ang inyong makita, pwede na siya or pwede na dili butangan og var, dili na butangan og left because JavaScript is a loose type nga language. Kay siya na ang mag-determine kung unsa nga klase sa variable ang atong gigamit. Now, in this case, I'll just have to, para mas clear gyud, ako lang butangan this time of var. Let's say I'm going to have L name, and then I'm going to assign L name as Agatha. Okay, so this is something to do with a data that referring to a last name. Pwede man last name, pwede LST, pwede sa L, but then pwede git sa siya L name. So whatever it is that you wanted to. Ang ako lang nani is magbutang o maglimot na variable and then magbutang ta o data. The data, the actual data is a string nga agata. Then another variable, I'm going to call it F name. So it's very now obvious that that's the first name of the last name. Let's say Maria. So there you go. Now, what we're going to do is directly save this to the local storage because we can actually save data. So in this way, ang pagkuha na to sa value for a variable is done directly in the code. So the input is done directly in the code. It's not interactive. Wala tayo input box na makita. But then we have in the script the code, the two lines of code that assigns data to the two variables that we have, like L name and, excuse me, F name. So the next line, I'm going to put their local storage. That this is how are we going to save data into the local storage. There is the set item. Now let us be careful with how we can or how we'll be able to write this name of a method. So what I am writing now is a method, a set item. Dapat inana ang pagsusulat ha.
Then we have open and close parentheses. As we know that a method should always have an open and a close parentheses. There are two parameters or arguments na ato ibutang sulod sa set item na method. The first is this one. I'm going to put it like a last name. I just have to put it like this. Later on, you will know nga bisag unsa ang pwede natin ibutang diha, no? And you will know unsay but pasabot sa kana na ang atong ibutang. Okay, I just have to put it that way for now. Okay, last name. And followed by the second parameter is another string. But this string is a variable string, but it is still a string. So we have their L name at line 8 muna itong ibutang niya. So it's very obvious na kanang L name, ang yan data is Agata, the string Agata. So kaning akong isulat karon at line number 11, local storage that set item with two parameters inside of the parentheses. The key last name na string, literal string, followed by another one which is also a string but a variable string. So ang local storage actually is going to save string format in terms of key value pair. We say key value pair, it's a pair of key and a value. Kaning primero, key last name mo na itong key. Kanang value, after na siya sa imong key. So kaning key nato karon is a string, and ang atong L name is also a string, although that is just a variable. But then ang value ana is still agad ang string. So they're all string. So let's keep in mind na ang atong local storage is going only to store string format, no other format. So string format lagi siya. And then kaning key nato, before sa atong L name in that parentheses, bisag unsa na, mura ra po na siya og variable. Ka-indicate na siya or refer na siya to the last name, which is your L name. So, balimura siya o kanang timailhan na kana siya muna atong last name. Okay, once ma-store that dito sa local storage, we can get or we can actually retrieve the value through the key. So, ako lang nang gibutangan og key, pwede ra gina siya last name lang, pwede ra gina siya usa ka letter, but then I am just using key, the word key, to remind us na that is a key, meaning it's just an indicator. Okay? Now, unsay itsura ana dito sa kung ma-save na sa local storage. Now, kana local storage, think of it as a memory. So, beneath atong browser, we're using the Mozilla Firefox because this is the default browser of the Sublime na editor. Naan siya ang mga browsers widescreen like a PC or a laptop. Ang ilang mga browser is equipped with a feature na tawag og inspector. Inspect element nga feature. So, kanini ang browser nato, doon na siya ginana. Ako na siyang i-open so that dito nato makita kung unsa hitsura anang na-save nato nga data dito. For a mobile device, wala na siya. So, unfortunately, kung magpunta dito sa browser, sa mobile device, dito nato i-render atong HTML document. Pwede sa mag-store dito using the local storage. But what the browser dito lacks is kaning inspector. Dili nato. Of course, there is another way of seeing na naagi na siya sa local storage ang atong gi-save, no?
But then in this kuan, mas convenient, there is a PC or sa inyong laptop, makita na yun yung diretso just by trying to open the inspector element para naibawan ninyo nga naagit siya dito. Ma-confirm na it's there. So for now, kung ato ni siya karong i-render sa screen. First, we're going to save this first, and then we're going to open it in the browser. Okay, the browser is now opening there, so you don't see anything in it. But what you didn't see is there is now that key value pair na na-save dito, katong Agata na last name, key last name ang atong sana key. So what am I going to do para ma-open tong inspect element ng feature ani? Pwede ni siya i-shortcut using the shortcut keyboard Control-Shift-I. Pwede na sadya din ni siya i-open sa right. Kanang akong i-open nga 3 lines there at the right side. And then look for more tools. And then in the more tools, na siya option nga web developer tools. So din sa kuan Mozilla Firefox, under siya sa web developer tools. Ang yung shortcut key is Control-Shift-I. So pwede sa Control-Shift-I. Once I select this, at the bottom part of it na din ma-open na something like a panel. Na dito na isa sa option is ang storage or local storage. So I do hope na inyo pa na siyang makita diya sa yung screen. There is sa ubos na kanang akong giselect karon local storage. And below that are the loaded nga HTML document kani nga akong gi-highlight karon. And then as you can see dito sa right side niya na duha ka section. We have the key section and the value section. So ako ni adjust ang yang okay na. So this key section kaning akong gi-highlight karon, I mean na akong cursor dani. Okay, then I click on this part na na-highlight tanan gikan sa kita ingon sa value na dito karon nabutang ang key last name. Did you see that? And then on the right side is Agata. Nakita ninyo, this is the value nga part and this is the key nga part. So nadina ang key last name nga akong gibutang dato gi-specify dato. Ang iya yung value is Agata. Kaninya din sa ani nga side. Kani akong i-highlight karon. So did you see that? Nakita na ninyo? Hello? Yes, Did sir. everyone see that? Okay. Yes, sir. So, meaning to say, ang atong local storage is working. It is storing with that few lines of code. So let's get back to that editor. With that few lines of code, there are only 3 lines inside the script tag. The first 2 lines are just assigning the actual data to LName as one of our variable. And the other one is, again, another string, Maria, for the first name with the F name na variable. So after that, atong i-store dito sa local storage unsa nga method using the that set item na method of the local storage. So again, in the set item, there are 2 arguments or parameter nga gikinahanglan, ang para sa key o ang para sa value, separated by a comma. So that is why ang nakita nato dito sa local storage when we inspect sa atong browser,
na dito na nakabutang na key last name na ang value is Agata. Because in the first place, ang L name, ang yang value is already assigned with Agata before nato i-save. Now, what if inita nato na karon lain? Ang atong last name is Mariusef. Okay. Mariusef. Ang ato tayong first name is Sos. So our first name is Sos, at ang last name is Mariusef. So si Sos Mariusef na data will now be saved in there. But then, by the way, wala ka nag-save sa first name. Ang atong i-save is ang last name lang. So nga nato ni nga code, we'll copy this one and paste it at the bottom. Okay. And I'll change, wait. What happened? Okay. We'll change this key last name to first name. Okay, there. So this is for the first name. So ang atong ibutang nga key is the first name. Para ni siya sa F name. So that duha na kabuok ang ma-save that to. So once I am going to do this, I am going to save this and refresh this, see what is going to be in our local storage. I am now refreshing. So, unsay nabutang dito. Okay. Unsay na nabutang karon diya sa ubos. So, kita pa ninyo. So, small, pero I think inyo pa ko na mabasa, no? So, duha na kabuok. The key first name and the key last name. So, ang key first name, Sos, muna niyang bago karon. And then, ang key last name is Mariusef. So, that is how it is being saved. So, meaning to CDI, kada data item nga atong i-save din na, doon ay kaugalingon niya nga key value, key na indicator. And then, there is the value. So, meaning, medyo paano, kanang kuti, because you are going to put a key and of course the value of the string, no? But then that's how it is. Wala tayong choice. We have to follow this way of the local storage nga mag-save siya of data. So, let's get back to the editor. Tanaw na tugotro. So, duha na karon ka code na mag-save. Again, set item. So, imagine lang nga, daghan na siya. Last name, first name, middle name or middle initial, gender, status, birthday, and the other things pa. So, there's so many things na pwede nato i-save. So, ginad na sa kadaghan na ang imong key nga gahimuon o ginana sa kadaghan na ang imong set item method nga gaibutang. For each pair value, pair value, kung unsay gidaganon sa imong mga items nga ga-store, mo sana siya ang gidaganon ana. So that's it. Now, what if pagbutang taog kaning user interface? So meaning to say magbutang taog element. So remember na ang famous na element na itong madali-dali para mag-take of input from the user is an input box, which is produced by the input na element or tag in your HTML document. So, pwede. You can put it in there and then dito na ito isulat, then tapos ato na sa
i-save. Same thing may tabo because we are going to get the value of the input box. Mo atong ibutang sa kaning L name o F name. But before that, there is another way of doing things or doing the input without the input element. Wala pa nato ni siya na-explore. Then, we're going to explore it. Although, wala kayo gagamit ana, pero sige lang, ato lang siyang i-explore. There is what we call the kunay alert box nga makita na to ang pop-up box, whatever is inside of the alert box, because that is a method. Po itong makita. There is what we call prompt. So, meaning to say, ang atong L name, dili na to gamitan o ginani. Diretso man eh. Non-interactive ba ni? For it to be interactive, gamitan na to o prompt. And butangan na to diri siya o kanang medyo murag label in a form of a string, let's say for last name. Or just last name will do, pwede enter last name or type in last name. It's just but a prompt. There. And para sa sauce, kanang sauce is just a name or anything para sa if name. Again, we'll use prompt. And we're going to have first name as the prompt. So, i-prompt na ito kumbaga. There. So, na ito sa itsura niya. So, I'm going to save this. And take note, din sa atong local storage, nanay kinato na key first name, sauce, and then key last name, Maricel. Kung ato na siyang alisdan, pwede kayo na siya maalisdan. So, ato na siya i-refresh. Okay, sa inyo nakita karon. What did you see on your screen? Nainigawas? Ang last name, sir. Ang prompt. Mo siya resulta sa prompt. It's actually in a box, but this box will not disappear because this is modal. Same thing with the alert. Nga, kung di ka mag-click OK, dili na siya mo go away. So, kanisad siya, ang naka-differentiaan niya sa alert o sa pop-up is that siya will prompt you to type in an input. So, it's interactive because it interacts with the user, and then whatever the user types in will be seen in that box, just like your input box. I'm going to type in another one, tamad, or one tapulan, ang akong gusto i-enter. So, ang last name is tapulan. So, I'm going to click OK. And then after I'm clicking OK, another box will come out because duha man to kabuo para sa last name or first name. So I'm going to type in here who one, assuming mauni ang iyang first name. So when I click OK, so everything is done for the prompt. So what's next is, ang atong tanawon sunod is unsay mabutang ladto sa atong local storage. Na-save ba siya dito sa local storage? Because right after clicking the OK of the store prompts na manggawas, ang sunod atong ang last part ato is to save it for the local storage. So tanaw sa local storage kung nag-reflect ba, is it reflecting? Nakita ba? Yes, sir. The key first name there is 1 and the key last name there is tapulan. So what did you observe? So every time na mag-save ta with the same key natong gaibutang before the other string para sa atong set item. Iyang pangitao na dito sa local storage kung naa na ba na dito nga key.
So, kung makita na niya dito nga key exactly the same, ang value next to it dito sa set item, mo yang i-save in that key. So, murag think of it as a variable or a space dito sa memory ka ng key first name. Amo na siya ay reference para sa ana na value. So, kung unsay daan dito nga value nga na-save, mapulihan sa bag-o nato nga ga-save. So, ganiha, the very first thing that we did is we had Maria Agatano, and then we changed it to Sosmar Yusef. And then now, nahimo na siyang Juan Tapulan. Ang katong last two, naghihimo nato was direct, meaning to say, in the code mismo. In this case, ang kining Juan Tapulan are entered into a prompt box that comes out because we use that prompt na it might be a method. Yes, it is a method. It is a method with a prompt na whatever you wanted to put in there na may makita dito inig gawas sa box. So, although interactive, no, at least dili siya part of the code. Anytime nga imo siyang refresh ang atong browser or i-run ang inyong external page in a browser, so automatic na yung gawas nga box and then you can type in something. So like, again, I'm going to refresh. Again, I am asked to write in the last name. I'm going to type, let's say, Marcos. This is for the last name. That's for the first prompt. And for the second prompt, when I click OK, that is for the first name. I'm going to type Rodrigo. Right. So Rodrigo Marcos is the full name, kumbaga, na akong gusto na save dito sa storage. When I click OK, that would be the time na i-save dito sa local storage. Now, let's see kung dito sa local storage, was it there? Na ba? So you have Rodrigo in here, and you have Marcos in here. Did you get it? Nakuha ninyo, na-follow ninyo? Kung saan pag-save ana dito sa kuan, sa storage, local storage. So dito sa atong editor, so these two lines of code, sa line number 11, tayo sa line number 12, mauna siyang responsible sa pag-save dito sa inyong local storage. Line number 8 o line number 9, using the prompt, it gets data from the user. So that the user will type in without the use of input box in the HTML document natin. It's a pop-up input box, kumbaga. Nakuha ninyo? Did you get it? Okay. Yes, sir. Right. So, but then we are not going to stop until there. Okay, there's more to it than meets your eye. Although, kung inyo na siyang, akong bagaw na unaon pag-ayo di ay, what if you wanted nga kada run sa inyong HTML document dito sa browser, you wanted to add the data. Kay ang inaani man buti ay kung unsay na ay key value dito a pair na store sa inyong local storage. The moment you're going to run again or you're going to let a browser render your HTML document, so unsay bag-o nimo nga i-type na data mo sapa ora day dito. Dili madugang. Did you observe that? Nanyo man lang, unless otherwise, nasa wilain nga, key, nga kaibutang. Now, what if the same key, you still wanted to have there the last name, the first name, and then every time, you're going to do that, ang gusto niyo mahitabo is madugang siya.
mag-add up kumbaga. Madugangan ang inyong data items. Dili siya pwede, di ba? Kahit nilani din nga case, ang may tabuan ni kanang magsigi og ka pulihan. By the way, before proceeding to that, what I wanted also to write in here is, how are we going to retrieve whatever is the local storage? So we already have this. But assuming nanay na butang dito, and then you know na it is for the last name and the first name. So the last thing na na-save that to, you wanted to, hindi man siya mawala unless imo siyang i-remove o imo siyang i-clear, no? What if gusto nimo siyang ma-display dani sa imong page? Probably in an alert box or maghimo ka dito sa imong page of element, dito nimo siya ibutang, pwede. But the pinakadali is an alert box. So, how would you get that item there? Assuming wala ni nga tagi pamutang dani. Okay, except for the L name and the F name, still wala gyapon na siya. Kanan wala. Assuming wala na kanang atong gibutang niya from line 8 to line number 12. But then you know nga naanay value dito, key value pair na nasa local storage with the key last name, key first name. So you wanted to get that value and display it in an alert box. So how would you do that? So of course you can do it with an alert box. Let's say alert. And ang atong isulod sa alert is nakuha na to nga value dito. So how do we do that? So we do it with local storage. That and then get item. Be careful. Dili small I inyong mabutang diya because when you do, wala ra bagyo ibutang nga error ang saniya. JavaScript. So tingalan lang kang ano wala nabutang and then it does not crash or wala nahitabo. So mag-wonder na dayon ka. So be very careful about that. So get item nasa parentheses. So ang set item is mag-save that to. So therefore ang retrieve of item from the local storage is get item. Unsay atong ibutang sulod sa parentheses sa get item ang key na atong ibutang dito or na-save dito sa last sa storage. So, we know that there is the key last name in there. So, may ito ibutang Danny. Key, of course, there is a string. Do not forget this. So, key last name. Okay. And also this, kung unsang pagkasulat, dapat maugid ang pagkasulat. Kahit tingala ka nga, murabad na kay imong spelling sa key last name is correct. But then, capitalization or the upper and lower casing is also have to match dito sa imong key na dito sa local storage. So, ginani yung paagi sa pag-determine unsa nga item, unsa nga piece of data ang imong i-retrieve gikan sa local storage. Aya niya may bawaan dayon kung unsa ang ma-display. So, ang ma-display ani is ang value nga L name na tuwa dito. Unsa man to nga value. Kung mato ta dito, ang last value is Rodrigo. Last name, Marcos. Marcos ang na dito nga last value na nakita nato dito sa tong local storage with the key last name na key. So, ang atong makita expectedly is ang Marcos. Let's try to see kung mo ba na masulod sa alert box. Now, we're using the alert box. Okay, ato lang siyang pangwaon. So, we're going to just comment that out para dili na siya ma-perform or appeal because we're not going to save. We're going to get data. So, let's see
kung wag yung makuha, no? So I'm going to save this and then I'm going to refresh this one. Is it? Marcos ba ang nakita sa alert box? Hello? Did you see Yes. Marcos? Yes, sir. Yes, sir. What about kung ang Yes, atong sir. ang first name? So kung ang first name atong kwaon, again sa alert box yapon na upadulong. So therefore, alis na nato ni siya karon og key first name. Exactly kung sino kabutang dito, dapat mag-match. So dapat ang muto nga is ang para na sa first name na si Rodrigo. So I'm going to refresh this again, see if maubag yun. Is it? So there is Rodrigo na inyo nakita. Okay? Nakuha? Yes, sir. Okay. So again, with this kind of saving action na gabuhaton dito sa local storage, pwede ra gid mahimo nato ani is isapaw unsay bag-o. Ang atong gusto may tabo is gusto nato madugang. So every time nga ira nato ang kuan, intact riya po itong previous nga data tapos madugangan na sad. Kaya kung inani siya nga case DI, magpuli-puli ra. Sige lang niya i-replace kung sa itong daan, ma-replace sa bag-o, and so forth and so on. Mawala tong daan. So what we can do para dili na maoy mahitabo? Gusto man ito mahitabo is madugang. Every time magbutang ta og data, madugang ug madugang ug madugang. Until nga mas mo increase pa ang yung number of items. So there is now what we call array. So as you have remembered, ang array pwede ta makakuan og item, maka-add dito og item. So that every time nga doon natin i-add, madugang siya, madugang. So, for a while, ha? Okay, so what are we going to do now para mahitabo na? Maghimo ta og another example na ang atong sa na-explore is ang array nga side o ang object na side. So we are now going to tap now another technology from JavaScript. Actually, it's an object for gyapon sa JavaScript. There's a whole lot of things na pwede na to explore sa JavaScript. I hope na inyo siyang makuha ang mga most important things. There is what we call JSON. Dungog na ba na ninyong word with JSON sa JavaScript? JSON, that's J-S-O-N, which stands for JavaScript Object Notation. Kaning JavaScript Object Notation, again, it is an object. We will create an object, usahon nato ang data, so that we will be able to put that into an array and we can add something to it. So every time na mag-run ang atong program na madugang ang atong mga data, pwede siya madugang anytime. So that's what we are going to do. So aron dili na nato igamit ning from mag himo tao. Okay. Sige, since ako naman siya na ako'y gihimo para dili ma-consume ang atong time. Na ako'y gihimo na kato na lang din ako i-discuss. Let me see asa ba to.
Okay. So, kanina lang siguro. Okay. Alright, so get ready kay naidaghan nga mga terms tani nga bago sa inyong pandungog. Na sometimes it might confuse you or kadugang-dugang sa probably kung na yung gikalibugan, but dugang-dugang yun sa kalibog. But anyway, we're going to discuss as much as possible so that you'll be able to understand it because once you are going to do yourself sa unsay activity nga payo mo sa inyo siyang ma-perform. Okay, I think kaniman siguro. Ako sa ni siyang i-render kung maubagin siya ha. Ah, this one. Okay, inani ang appearance. Doon na siya ay duha ka input box. One for the account number and one is for the full name. So there are only two items. And there is a button na save. Now, every time I'm going to click the save, ma-save siya dito sa atong local storage. Okay. Let me see kung ang local storage ani doon na ba sulod. Kanina isulod, no? We'll go back, we'll erase this, and let's have what? A clear or empty storage. I'm going to erase this. To erase this, you can just right-click in this window, right-click, then may tulo ka options nga mo to nga, add item, the other one is delete records, and then delete all. I'm going to use delete all, pwede sa delete records, no? I'm going to delete all so that everything that is in here will be deleted. Okay. So that's how to easily delete whatever is in your local storage. But there's a code for that also na pwede niyo magamit whenever you wanted to, let's say, click or tap a button nga lang of delete, so you can actually delete an item. So let's have the what's in the editor. So mo ni siya ang nasa editor karon. Mo ni siya ang HTML page nga kung atong i-render sa browser, auto mo to nga kato akong ipakita ganiya. Okay. There is this at line number 4 to line number 6 inside the div, the account number na label and the full name, the input element na ang yang ID is input account number, and the other one is ang ID is input full name. So I hope inyong nabasa na maklaro diya sa inyong end. So mo para sa duha ka boxes. So kanini ang ID nga input account number is para na siya kani nga box. Kaya akong i-highlight. And ang sunod kaning ID na input full name para sa another input box is para sa input box sa full name. And then of course ang save nga button, it's a button atong gamiton dani is since convenient sa inyo, as I have seen sa inyong mga code kasagara ang dili anonymous, meaning anonymous man ang kanang sa .add event listener. So ang inyong kasagara gibuhat is mga dili anonymous, meaning doon ay mga pangalan sa iyang function like this. So meaning inline. So on click ang iyang event, then tapos save ang pangalan sa function. So the button is also named as save. So we'll use that. Okay, mo man ang convenience sa inyo, so we will use that. Kaya medyo siguro alanganin mo magamit og .add event listener. I'm not saying na mas okay gamiton ang .add event listener or mas okay gamiton lang sa inline or some other ways of doing it. But what I'm saying is what is convenient to you and mas clear sa inyo kana ang gamita. So it is apparent na mas convenient sa inyo ang maggamit og
inline. So we're going to use that. Excuse me. So we have one button only, name save, and then kung maklik siya, i-perform niya ang save nga function. So that is why we have this event in here written as part of an attribute niya. Now, let's go ahead and see what's in the script. So this is in my script. I have here a variable at line 10 and declared as an array. So this is how to declare an array. So there, I use the name record array. You can use anything. So I'll just use the record array to reflect records, array of records. Now, the function save is here. So every time you click to save, meaning to say, naanay item or doon na naikipangsulat dito sa account number na input box o sa input box para sa full name. Aya ta mag-click o so kung unsa may atong gisulat dadto mo na atong sulod or store dito sa local storage. So the code is started with this. Presentation inaniyon para mas dako. Okay, in line number 12, okay, you have here input account number to represent the first input box. Unang para sa input account number. That's what we're doing. Even katong inyong last na gisabit, ako na siyang gipanginani sa inyo that there should be a variable that will identify or represent the input boxes. And then for the full name, I use the input full name there at line number 13 next to input account number to represent for the input full name. So that's how it is being done. Now, after that, we can use that later on, especially if there is now value in it. So kung unsay mga value ana, sa line number 15, whatever value for this input account number, that value will be assigned to account number. So account number in here is very clear. It's just a variable para sa account number. Ordinary variable lang. Sa line number 16, ang full name, the variable again, is going to be assigned with whatever value na gisulat dito sa input box para sa full name. So that's how it is being done. So from there, we're now ready to tokenize those two items, account number and the full name, into one object. That's where JSON comes in. So at line number 18, see that line number 18 in here. Okay, there. I hope that's more readable now. Okay. At line number 18, the way you write or create an object, mong gitawag sa o tokenized object, is in this manner. Have a variable like this. I have record object assigned with whatever is in the open and close curly brace. Inside of that curly brace are the pieces of data that you wanted to be tokenized. And what are these data? These data are those that are in your boxes na type during interaction. Para sa account number, it should have to be done in this manner. Yan. That's the first one for the account number, followed by a comma, and this is for the second one. Okay. So, meaning to say, sulod anang curly brace din ha, are the chunks of data nagikan sa atong input boxes. Duha man to ka input boxes. One for the account number and another for the full name. So, kung saan gipang type dadto, mo actually mabutang as a group
and put it as one object. Atong gibutangan o parehas sa pagka-forma dito sa local storage kay mo may itong purpose nga ibutang ni siya sa local storage. So parehaso na to og forma dito sa local storage. Aduna siya key value. So ang key dito o key value pair. Ang key dito is money, kaning account number para sa account number na box. And para sa full name kanisad. Keep in mind that they are separated ang value, key value na pair with a colon. Okay. Kanang colon nga yung nakita din ha. So that is going to separate the key and the account number. So similarly, dito sa full name, after that is a colon and the full name. Since kana raman, duha raman kabuok data ang atong gikuha o gikuhaon from the user, we are going to put that one inside of the opening and curly brace. That is why you are seeing opening and curly brace, Danny. And assign that to this whatever variable nga atong gigamit para sa atong object. This one is a JSON, JavaScript object notation. It can be pronounced as JSON or JSON. Okay, so this is an object in JavaScript. Since it is an object, mura siya na usa tanan. That is our purpose. Later on, makita ninyo relevance nga naman ginginana. Okay, now, for the part of putting that one to the storage, because that is our purpose nga, ibutang nato siya sa storage before. But before nato siya mabutang sa storage, ang atog yung nasa tong mind dani is madugangan siya every time natin bago nga i-type ng account number o full name, madugang siya dito sa atong data nga na daan dito sa storage. We cannot do that if we are not going to create an array. So array here plays a very important role. There's no other way of doing it kundi ta mag-array. So kinahanglan tun-an nato gyud saon mabutang ni siya sa array. So prior to that array para itabo na matukangan siya permi ato siyang gamitan og JSON. Okay, so that is why we have at line number 18 to make those data, duha ka data, pieces of data, the account number and the full name be into one object, and we call it record object. You will have you will know the purpose later on nganong ato na siyang ginana. Now, in the next lines of code, starting from line number 20, I have here if. Why do I need to have an if? Because I need to check whether the local storage is empty or not. So prior to putting anything in the local storage, kinahanglan sa atong script may bawaan na empty ba siya or dili empty. Kaya naigabuhaton kung empty, na siya gabuhaton kung dili empty. Kung empty, butangan o bag-o. First action of storing data is done when the local storage is empty. The succeeding entries, data entries is dito na sa part na dili na siya empty. Kaya nabutangan naman siya og data the very first time na gigamit ang script na siya data. So, ang sunod na may tabo is kung na siya data, idugang dito o unsa man ang naanay o unsa man nga data ang naana dito sa local storage, dugagan na po siya. Meaning, i-append, dili kay i-replace, kundi i-append. Muna atong ipabuhat sa atong script. So that is why do na tayo if. The next thing is, excuse me, unsay isulod nato sa parentheses para mahibaw-an nato nga empty ba ang local storage or not. So, as nakita ninyo dani, we have local storage dot records equal to null. So I'm using the double equal, although you can use the triple equal. The triple equal is mas strict.
So know the difference between the two. Although they can be used for comparison, we're trying to compare whether ang atong local storage ba is, ang yung value is null ba o dili. Null meaning empty or invalid data. So meaning dili mao ang data na gina-expect kay empty man siya. So diyan nato mahibawaan kung empty ba siya, because the moment we try to access the local storage, if it is currently, ang value niya is null, meaning it is empty. So that's how we are going to let the script detect whether the local storage is empty or not. So if it is empty, kini ang gabuhaton at line 21, paingon sa Dani. So may gabuhaton niya. So, aron mausag gina siya ka line na ako sa siya i-reduce kamay ang okay. Visible pa ba gyapon kung ako nang ginanaon pag-reduce? Is it still visible? Kita pa? Hello? Hello? Can you still hear me? Napay na minaw lang na. Yes, sir. Apo, sir. Of alert, pwede rin na wala, no? I just put that there for me to mas do the confirmation ba nga iya ginang kanang gid na part ang iyang i-perform kung empty ang atong local storage. So iyang ibutangan i-pop up ang box that says local storage is empty. Okay, there. Dayon, ang next success, pag-click sa OK, gikan sa line 23 of 25 na diya ang real action. What is that action? The action of putting the very first data. Kay empty man ka ni, minito siya wala pa isulod. So this is the very first time na mag-save siya of data in a form of an array. Take note, ang pag-save ani niya of data dito sa local storage is in an array format. Okay, not in an ordinary format na parehas sa atong gibuhat ganina, itong pinaka-primero na itong pag-save, no? So, karon is an array. So, take notice sa line 23 kung sa inyo nakita, record array that push. Push, kung siya yung i-push record object. So, let's sa parenthesis, push is a method of a record array object. Take note that an array is not an ordinary or primitive data. It is a data structure. It is an object. Again, since it is an object, doon na siya method na gitawag og dot push. So this is the syntax of the dot push. So sa parenthesis, unsa i-push. Nag-expect siya na object ang imong ibutang diha. What is that object? Record object. Unsa lang record object? Go back to line number 18, above sa if, natay variable nga record object, natay gihimo diya nga object, nga ginganlan nato og record object. Unsa to gani ang iyang assignment ana, the tokenized data para sa account number og sa full name. Mauna ang iyang i-push dito sa asa sa record array. Unsa gali ng record array? That is an array. A variable for an array. Na maunay atong ibutanay dito sa atong local storage. Unsay resulta or mamahimong action kung ma-push ang record object? Kung baga kay empty pa man tong record array, wa pa may sulod, ato siyang butangan og data. Very first data. Pag i-push na nato dito sa record array, kung unsa man gay naa sa record array, iyan ang idugang dadto. But at this point of time, wala pa man sa isulod ang record array.
kay mao pa man ang atong pagbutang sa data, pushing the record object nga variable mo na itong i-push unya ang record object na contain og account number of full name mo na siya ang iyang gibutang dito sa record array. So at this point of time, at line 23, naanay value ang atong record array. Ang para sa account number of full name. The very first account number and the very first full name na atong gitype dito sa duha ka input box. Kung ma-present na o ma-render na ang atong HTML document sa browser, nag-type na dito account number o full name. So, kana on it pinakauna nga value, if that is the first time we do it, sa record array. Since naanay value karon ng record array, pwede na nato i-store dito sa local storage. But wait, naapag-buhaton nato. So, munang nakakutian ni. So, I told you na naidagang mga terms dani or terminology. Since ang record array is an object, dili na siya string. Since dili na siya string, remember sa akong giingon kaganina, ang local storage, mag-accept lang siya or pwede lang siya makastore og string values. Dili pwede ang dili string value. So, kay dili man ta pwede diretso makastore sa record array because ang record array is an object of an array items para sa account number o sa full name na asay atong buhaton ana. Unsa lang atong gabuhaton mao na ang nasa line 24. At line 24, you have the stringified record array. That's just a variable. Pero ang pangalan medyo makulbaan ka na. Taas kayo. Pwede lagi na siya usar ka letter. Ako lang gibutang na stringified record array para mas clear unsa na nga variable because it reflects to unsa iyang gihold nga data. Ang iyang assignment ana is this: JSON.stringify record array. Para asa na? Now, JSON, kung gingon ng JSON is JS object notation or JavaScript object notation. Naa siya gitawag na .stringify method. Para asa na method or action para na sa pag-convert sa object or array baka into string. Storage is dapat naka-string. Since ang atong record array is not a string, it's an object, ato sana siyang imuong or i-convert or himuong string. Gets niyo? Nakuha niyo ang point? So, kanis siya nga method, mao ni siya mag-convert sa atong record array into string. Kay aron ma-save or ma-store siya dito sa local storage. So, ang resulta na dito na siya ma-butang sa variable na stringified record array. Ayaw kabalaka kay pwede rin na ninyo siya butangan or pulihan o any variable that you wanted to or pwede rin sa ka-letter na variable. So, para mas medyo mubo, no? Ako lang na siyang gibutang din na to remind us nga kani siya nga party diri sa line 24. Doon ay conversion na itabo ani into a string and ang resulta is being assigned to a string variable. And what is that string variable? It is stringified record array. So that ato dayon nang gamiton. Asa na ito na gamiton? Dito na dayon sa pag-save or pag-store sa local storage, which is ang gamit nato na method is again set item. You remember clearly kaganina unsa para sa ang set item para na mag-save dito sa local storage. So ang yatong line 25 has local storage
We have local storage, that set item. Ang sulod sa set item, remember, duha ka buok. The first part is ang key, and second part is ang actual na value. So, ang atong key gamiton na ni is records. Records na string. Ang actual na value is kung unsay sulod sa stringified record array. Now, take note the connection of stringified record array done is sa line 24. Now, remember, there is conversion gikan sa object na record array to a string na mo na ka-value sa stringified record array. So, string na na. Pwede na siya gamiton di ID dito sa pag-save. The second part sa atong argument, sa atong local set item, kay string naman na. So, pwede na. So, naka-array gyapon na siya, pero ang format niya na string na. So, malang pwede na siya mas-save dito sa local storage. Now, ato na siyang i-see in action so that mas makuha ninyo ang inyong imagination. Now, notice na ako na to siyang okay. Ay, di na mao. Ako na to siyang panas o remove ang katong na data kaganina dito sa local storage. So, meaning, empty na ni siya. Kaya empty na ni siya, refresh na to ani karon, pwede na din type something into that account number and the full name. So once I click on the refresh, okay, the account number and the full name. By the way, there is a method na pwede nato ibutang sa itong script para automatic makita nato na kung first input box siya, ginana na gidayon na yung itsura pagkawas. Okay? Since ginana na yung itsura, meaning to say, naadya nakaset ang focus. Kaganiya, wala man to, ginana man to. Wala focus. Karon pag naanay focus, automatic na na siya ginana. So there's a code for that. Pag itana ninyo, unsa na code, just one line para inyo nang i-incorporate. Now I'm going to type an account number na like this, 001. And for the full name, I'm going to type Maria Agata. The popular name is Maria Agata. Okay, so kining duha ka pieces of data now, I am going to save it dito sa kaning local storage. So remember unsa yung gipang-agian ani ha? Okay, balik na sa ato editor. Ayang gipang-agian ana. Of course, diri na siya mo perform og una sa line 22 paingon sa line 25 kay null pa man karon ang local storage, wala pa may na-save dito sa storage. So dapat makakita ta og local storage is empty magawas, then tapos iyada yung i-push ang unsay record object, which means ang account number o ang full name, datong account number dana, ang 001, ang full name is Maria Agata. I-tokenize na niya, himuna niyang record object prior to entering the if na part. Kaya of course, sulod sa atong script. And then atong sulod sa script, is a function you save, because it gets all the account number and then the full name, then tapos the reference. Before siya mo, perfect na ang if, sigurado kita null pa ang local storage muna na part kanayang i-perform. So makita na to, kung ako i-click ng save, local storage is empty. See kung mabagyod.
save of kita ato ba mao the local storage wala itong is wala dito na once I click OK say na itabo iba siya dito sa local storage kasi ba nakita niyo diya sa yung screen did you see it na ba yung account number of full name hello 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 how do Yes. you do hello Sir. okay ako wala na itaw so nakita ang account number 001 of Maria Agata putol-putol na akong tingog or okay pa ba Ganiya, sir. ganyan putol-putol kung ninyo lagi gikuan gi-interrupt Nimbalik. pero makuan pa ninyo mabalay pa ninyo akong istorya Yes, sir. masabtan pa ninyo Okay na siya karon. Ibalik okay. na. Okay. So that's why ako ninggay na hinayon nako as much as possible kay aron inyong nami time to what to figure out kung saan akong ipang istorya just in case magka putol-putol ha. Okay. So now this is our first storage. First storing of the data for this script na itong gibuhat, no? The 001 account number of Maria Agata is now in the local storage. Unsay key value, unsay key, Dani, records. Then the value is an array na 001 of Maria Agata. All right. Now, let's get back to that editor. Okay. Going to save this one kay wala na po na save do akong gidugang kaganina. All right. Now, atong dugangan. Plus mo na atong kwan karon, atong this that's the reason why we have this akong gi-demonstrate ni because this code is going to add records to the local storage so that every time nandun na idukang dili mawala ang katungdaan kung dili madugangan. Okay? Now, sure pa, kaya naan naman siya data, the moment again we are going to refresh or run again the script, kanina nga part, Dani, okay, kanina nga part, from line 29, ang ma-perform to line 30. Tonight, alas to storage. We have this excuse me, populating local storage and records. Remember, the key there is records. No? So, populating meaning we're trying to put values, trying to add values. Okay. So, muna yung gabaton niya. Let's see that in action kung mahitabo pa yun. So, okay, I'm going to refresh this. So, mag-refresh manggali ta. Every time mag-refresh ta, it's just like we load it back. Giload na to ang fresh na, what's this, HTML page. When we do that, it's the same thing as we run it again. So, meaning to say, so good as siya, balik. So, kaning 001 o Maria Agata dili na mawala because na-save na siya dito sa cache nga nana siya nga value. Unless otherwise, butangan ninyo o code na sad nga wala on sana siya kaya mag-save sa kaugla last na to nga type na value. So I'm going now to save
Na-refresh na ba ito na ako? Again, ko i-refresh. Okay. Now, napabagyapon tong daan nga data. Kung check ka. Okay, nagyapon. So, wala na wala. Now, I'm going to click on save. May tabo dahil ani kung sina-adiri karon sa mga box mo, magyapon na siya ang madugang. So, of course not. Dili na mo itong gusto may tabo sa ito ng pulian o let's say 002 and let's say kang Sosmar Yusef na siya nga account number ang 002. So, dili masapawan, remember, ang katungdaan nga data, which is ang 001 na account number of full name na Maria Agata, kung dili madugangan. So, I'm going to click on save. Again, sa kung una makita sa itong browser, ang alert nga na ay populating ng message. Is it? O na ito nga. So, it's very clear nga ang kaning dili na null ang atong local storage kay dili na siya karon be performed sa dili null. So, populating local storage and records. When I click OK, all right. So, the action of adding, pushing, nag-push siya dito. As you can see dito, ito yung balikon karon ang code. Na dito gyapon push. I-push niya ang atong object na bag-o, which is ang nag-bear sa account number nga 002 o Sosmar Yusef. Ang dani sa local storage, as you can see, naanay na dugang, naanay na sumpay. Wala to na pulian ang 001. Kita gyapon nato diri ang 001 nga account number ni Maria Agata. Dayon, ang sunod na account number, which is 002, kang Sosmar Yusef. Kita ninyo? Did you see that on your screen? Did you see it? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so wala na wala. It is there. But then, as you can see it, isa lang gyapon siya kalinya. Again, this is an array. So therefore, kanang records nato is an array of array. It's a multidimensional array. Nga naa siya ay elements na 001, account number ni full name, Maria Agata, full name sa account number na 001. Kung baga, first index nato is 0 man gina magsugod, ang sub 0 is 001, ang sub 1 is Maria Agata, and so forth and so on. Pero dinisad sa records, record sub 0 is ang primero is ang kanang set of data for 001 and Maria Agata. Ang sub 1 is kanang para sa sunod nga data or sa sunod nga record ang Sosmar Yusef. Okay? So, ginana kibali. So, later on, you will know how to get these pieces of data or these items nga natin. So, for now, let's get back to that editor. Okay. Let's see and trace nga nung matwinay-tabo. So, after the alert nga inyong makita dito, nga pop-up box, ang sunod gibuhat at line 30 is the reverse of the conversion into string. So, this is now again an additional method ni inyong ma-explore o makita. Ang parse. So, ang parse, as you can see Dani, is a method of JSON again. Ganiya doon na siya stringify. Karon na siya parse. So, kaning parse, bot pa sa bot is iyang himay-himayon. O balik ang tatong giporma na nato nga array, aron ay mo siyang string. Kaya stringify man to nato. So, ang gabato nato karon, kuwao nato
ang unsay naa na dito sa local storage kay every time mag-save ka dito, madugangan man to. So dapat karon atong atong himuon before ta sa itawag ani mag-access sa local storage, i-get na to kung unsay naa dito nakabutang sa local storage. So sulod sa parse na method nga local storage that get item records. So kwaon niya dito ang unsay naa sa records. Nabutang dito sa local storage. Pagkauman, iyang i-parse. Unya, iyang i-assign ang resulta sa pag-parse dito sa record array. So, kibali murag, iyang gibalik ang forma. Na dito sa stringify man tong na dito sa kuano, local storage. Karon iyan na sang himuong balik na forma nga masabtan sa record array. So kibali, iyang ibutang dito sa record array o balik. So karon kay ang record array is bag-o naman, kay nadugangan man to, na may nadugang. So iyan ang i-assign dito sa record array. Kung unsay natanan dito sa record array, so ginani na lang, nananaw na lang yung pagsabot. Ang nana dito nga bag-o nga data sa record array nga nasa local storage is kwaon to niya, retrieve to niya, basahon to niya, o i-assign sa record array na variable yapon. So, ang sunod may tabo sa line 31, mag-push na sad siya o bag-o nga object. Okay. Katong bag-o nga object nga nasa record object, iyatong i-push dadto. Then tapos, iyan na sa karong by the way, ang atong gibuhat ni karon is mag-save, di ba? Kay nate bag-o nga gidugang. So katong akong giingon nga ganyan kwaon to niya ang record niya na dito. Wala pa to nadugangi ha. Let me correct. Wala pa to nadugangi. Ang daan pa to. So sa pagdugang nato, ang yang button is usay daan dito nga nakabutang iyato karong kwaon, i-get niya to nga item o ibutang sa record array as an object. Okay, kaya naka-string form man to. O nagabaton sa parse. Then tapos, ang sa line 31, kung unsa tong record object nga bag-o, kaya naman tayo gidugang dito, ito karong ito kinais na sad. Then tapos, itong i-push sa daan. So, kung baga, magdugang o bago. So, after that, iyada yung at line 34, iyada yung i-stringified na sad. Then tapos, iyan na sa dayon karong ibutang sa local storage at line 35. So, mabutang na to siya dito ang bago. Nakuha ninyo? Did you get it? Did you get the train of events na nahitabo in this code? Nganong, it answers the question, nganong madugang siya. Nganong kaganina, atong gi-illustrate, dili siya madugang, mapulihan siya because wala siya naka-array. Kani, karon madugang kung si atong bag-o nga gi-type ng mga record because naka-array siya. Adisir siya sulod sa local storage, gihimo sa siyang array because kung dili nato himong array, dili madugang unsay bag-o nato nga gi-type in ng mga values. So, walay madugang, magsigara siya puli-puli. Karon, nanay madugang. Bisan pa, og i-off nato ng computer, mawala ang kuryente, basta kay nakasulod na siya dito sa local storage. Ang sulod nga, mahitabo is kung ato gyapon siyang i-run tong HTML document, ngayon siya og data again for account number and full name, type ta dito sa account name o sa full name, then tapos madugang siya. Kay na naman to idaan ang kabutang dito, di man tumawala. So kung siya nadugang dito, dugangan na sad, mag-anam siya o ka-taas. Mag-anam siya o kadaghan. Did you get it? Nakuha ninyo? People?
Hello? Yes, sir. Okay.